Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Rahman TV. Sekarang kita lagi berada di apa namanya ini? Malalak. Puncak Malalak. Malalak. Ini namanya Malalak. Orang Pariaman pasti tahu pernah kesini kan. Dekat Padangalai. Pemandangannya bagus, indah. Anta tido kadang-kadang iyo baik tua dia bakato disiko denai mangko bimbang dimma denai kapicayo dalam manggua dia manggel yang tadayo dan tadayo sayang watabuai dan ada angan nilai abad pakayo sayang di batin dia ko anggan anta tido kadang-kadang iyo di bibir batanam tabu pario denai rasokan desiko denai mangko ragu dinalanya hadiah tinggalkan adem bala kayu dengkap yang sayang andem buek paham pang bandak adia bacando pimpian lereng sayang kamangin kasinan adia rabah